marhite-hite goar ni debata ama, doh goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh goar itu di perbadia na tumo palangi doh tanoon. Amin. Marlas ni roha mahamu rap doh Jerusalem, jala marulupuluk mida ibana sudihamu aliak kana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap doh ibana sudihamu aliak kana marsa roha mida ibana na sailaun. Las dorohaku diak kana madok tuau beta hita manopo bagas ni Jehovah. Haleluya. Ale Tuhan Yesus, sasadahoro si Pangulu parumuhjol maroho debata. Upuji hami kuarmu, jala hudok kami mauliate tuho, ala ni saluhu na binemi, patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami totong natinaumu do hamamatemu, asa huorsakko kami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporseaon nasitong, jala asa marroha haholongon hami huhut madok mauliate tuho, asa olo hami mangihutoko rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, diho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinawusmu marhite-hite mularmu na badiai, olak nion rodi saliling-liling na. Amen. Mari dihita buka di nomor 20 ayat 2 tambah ayat 5. Tatangi humma patik ni debata di minggu judika sedarion ima sian patik perjulu sahatu patik na paupaton patik perjulu audo Jehovah debatam ninna debatatta dan jadi marakku pau bainommu debatam patik na paduahon dan jadi ganommu jaladang jadi sumanommu manangaha na di benua gijang dohot na di benu tongon, rodi na di bagasan aik na di torunitano, yang go tunggawi si sobaun manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohono guar di debata, yang go soture delenna, ay hona uhum na dusugut akka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot tamuma pabadiahon ari minggui, dina ono mari maulahamu nasa siulamu alayang guari papituhoni ari paradiana ni Jehovah di batamdui dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutani hala pe na mangibati hutam ay dina ono mari do toppa di batalangi do tanu do laut do nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di wainido ubaina di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradiana nai jala di parbadiai
Atong rak mangidugugo mahita tu Tuhan de bata lau mangulahon na hubar tu patik nai. Ale Tuhan de bata sai pergugui mahami mangulahon na hubar tu patik mi. Amin. Mari dihita sebukit di nomor 442 ayat 1 dohot ayat 2. Pauduk marwata tatopoti madu satta nagudangi dia dopan di bata martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata pargugu na suatu dosan jala ama parasiroha. Dang lomoro hamide hamatian ni pardosa. Mula mania parjahati tu madikko dalanna asa mangolu ibena. Ido di pangidoroham. Alani ubay di pangidohami. Saya sudati matorum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sudedo sanami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugoi mahami asa margogo hami. Marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagan di bata taringok tu hasesan di dosa. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rarado samuna songon abi bunga dadap botardo bahenokku songonitak nang perara songon abit hasubba gabi songon hapas do muse hasanga pemadi di bata nadi gijang. Amin. Mari dihita buku di nomor 461 ayat 3.
hata ni debata epistel di minggu judika sadarion, imana dienet sian surat ni apostel Paulus tuhuri Rom bidualu ayat onom saha tu ayat 10 sada. Tajahama marsika sorin. Songonom ma hatana ai hamatea do harohaun ni daging alai hanguluan jala hadameo do anggo harohaun ni todi. Alai dang taralomoho debata akka paruha daging. Alai molo Kristus di bagasak kamu, mengolu do todi alani hati koran, nang pemate pamatang alani dusai. Ola dima sahakna, martua doakan atau mangihon hata ni debata jalan au peopsa. Amin. Mari dihita sebuku di nomor 124 ayat sada tabba tulu. Tidak kumaha porsiatai songon nahina tidak kunidongata sa porsia disadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nato mepalangi do tanah. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadei imana tinubuhon ni si Maria naga begabias setor di parbadia adorang so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal lugana di hau pinarsilam na tua tubanu atoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hurdul siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu sani isima ibana pe mamula sogo tu tanaon manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di todi parbadia jaladong sada huria na badia huria atau panyala Kristen akan na badia do dia sesani dosa do dihatai nama do mulak mangulu sogok daging ni halak nang mate do dia nguluan na sora sudah. Amin.
tabegema pokal grup sian tamuta pokal grup ina ester
Judika 22 Maret 2026. Topik minggu, debata mengalihot todi hanguluan. Tuhan pemberi napas kehidupan. Di halaman napar dulu buima tajaha di lembaran adong di hitabi. Di lembaran napa dua halaman napa dua hon, inganan pertangyangan di hari Rabu doho di hari Kamis, taingok bema roto pertangyangani, jala dia nanami keluarga nama jabui pertangyangata, di batama namar gugui hok kita saluhukna. Halaman tulu namasa si pamasaon. Tamu gereja. Di minggu sadarion, rodo tamu ni huriata ima kumpulan pokal grup Ina Esther HKBP Banda Aceh, Resort Banda Aceh. Tuhatama nama masu-masu persaurata. Bagian B, pertangyangan anak sekolah minggu. Di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2026, di Patupa Huriata do pertangyangan anak sekolah minggu di Bagas ni Pilberteo Sigalingging, keluarga Situa L Sigalingging, inatai buru parapat, sian wek 10. Maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 10 WIB. Domutusi asa ganuk mahita natoras lao manosoi aka yanak kotabe madohoti pertangyangani. Bagian C, pertangyangan naposo bulung. Di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2026, gereja kita akan mengadakan pertangyangan naposo bulung di rumah Amang Budi Sihobing, inatai buru pangaribuan, sian Jalan Sekip Gang Sederhana nomor 20A, masuk pukul 10.30 WIB. Tusudena poso bulung ni huriata, asaro madohoti pertangyangani. Bagian D, sumbangan jasa perbaikan dan penggantian bola lampu gereja yang putus dan yang rusak. Tajalodo sumbangan jasa perbaikan dan penggantian bola lampu yang rusak dalam dan luar gereja. Sian keluarga Hapar Dede, Boru Naibaho, sian wek pitu. Mauliatema dina sida. Namangihut bagian E, termasuk tambahan on, pertukuan transformasi. Panitia transformasi pengajaran iman di tengah keluarga membuka pertukuan transformasi sebagai tempat bagi jemaat untuk saling bertegur sapa dan membangun kebersamaan. Panitia menyediakan kopi, teh, dan air mineral gelas secara gratis yang dapat dinikmati jemaat setelah ibadah pagi, siang, dan malam. Selain itu tersedia juga menu makanan yang dapat dibeli oleh jemaat dengan harga yang terjangkau. Hasil penjualan makanan akan digunakan untuk mendukung pendanaan program kerja panitia. Kegiatan olahraga di Patupa Panitia tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga do kegiatan olahraga setiap hari Sabtu pukul 10.05 WIB maringanan di komplek gerejaon. Bagian F, bunga altar. Naparadihon bunga altar di mingguta sadarion sian keluarga P. Lubis, natai boru pardosi sian wek sada. Namangihut nama-nama ruas yang berulang tahun dari tanggal 22 sampai 28 Maret 2026. Gudangna tersurat di son
Opak puluh sada halak, Huriata pasaton, tuakana marulang tahun, sai dipargugui tuhata mahamu, manguduti aka ari-ari na pinasaha ni debata tuhamu. Hata ni debata, tuakana marulang tahun, tersurat di poda tolu ayat 10. Di tangan nasiamu do gajang di umur, jala dihabirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Namangihuk mengenai laporan keuangan atik tungadong na lipe, tahubungi ma melalui situat tabi. Songonima titing ni Huriata di Bagasa Sadarion, salam. One day at a time, I follow the light. Through quiet mornings and long restless nights. The road may be broken, the sky may be gray, but hope softly whispers, just walk through today. One day at a time, I learn how to stand with faith in my heart and dreams in my hands. Do you remember when you walk a moment? Well, it is that you know, if you're looking below, it was now and then, pushing and shouting. They crowded my mind. The love for myself teach me today, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me a strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me a strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine.
diudutima do kor inarebu.
Horas mati kita. Amanginang urian itu hatta ujaha majo barita nauli jumolo di hita di bagasan minggutta sadarion imanatar surat di Hesekiel biddu tolupulupitu mamuka sian ayat sada saha rodi ayat 14. Songonon mahatani debata kamanginang. Dungi songgok matuau tangan ni Jahuba. Jala ditogi honau haruar marhite-hite toddi ni Jahuba. Jala pa ulo nau di tonga-tonga ni rura. Nagok holi-holi ni jol manamate. Dungi ditogi hon ibana au mamolusian lambung nasida tukhu maliang. Gabi idama godang situtu mararahan di atas sisik nirurai jala idama masak situtudo luhu nai jadi nina ibana matuau ali anak ni jolma atehe tagamon tarpangulu dope akka holi-holion gabi nikuma ali Tuhan Jahuba hodo ubotosa jadi nina ibana matuau manurirangi maho taringot tuaka holi-holion jala dohonommu matu nasida ali holi-holi akkana masaki tangi hokamu ma hatani Jahuba songonoddo hatani Tuhan Jahuba tuaka holi-holion idama au mangalehon toddi tu bagasa kamu asa mangulu hamu jala au mangalehon tu atas hamu akka urat-urat dohot patubuhon sibuk di atas samu jala au mabahek kamu marhuli-kuling uhut mangalihot tod di tubagasak kamu asa mangulu hamu asa tung ditadahamu au do Jahuba jadi manurirangi maau songon naung tinonahon itu au jadi dina manurirangi au Roma sada suara jala idama masa suara namar ngongos gabi marsitiu pan akka holi-holi ganup tudonganna dungi hubereng ma gabi idama nunga maruratura nasida jala tubuh sibuk jala liap kulik-kuling di atas nasida alai danga dong dope anggo toddi di bagasan nasida dungi ninna ibana matuau manurirangi maho tutoddi manurirangi maho tutu ali anak ni jolma jala dohonommu matutoddi songonoddo hatani Tuhan Jahuba Roma ho ali toddi sia desa naopati jala mangulus maho tu bagasan halak nabi nunuon asa mangulu nasida jadi manurirangi maau songon nati nonahon na itu au gabe Roma toddi itu bagasan nasida jala mangulu nasida laos diojak kopak nasidai perduaan parangan apalana bolon sahali doi dungi ninna ibana muse tuau ali anak ni jolma akka holi-holion sadok pinok parni Israel doi idama akkana sida madok nunga tung masak holi-holi nami jala pesan arop-arop ni rohanami naung pidom dohami dibaheni manurirangi maho jala dok matuna sida songonod dohatani Tuhan Jahuba idama au mangukap tanomamuna jala au mabuan hamu nakok sian tanomamuna hamu ale bangsoki jala au manugi hokamu mulak tutano Israel jadi tadaumuna ma au do Jahuba ia dung huukap tanomamuna jala hubuan hamu nakok ale bangsoki sian tanomamuna au huhut mangalehot todikut tu bagasa kamu asa mangulu hamu jala au mabai kamu marhasonangan di tanomuna asa tung ditadahamu au do Jahuba nama dohi huhut mabahesa ninna
Tuhan Jehovah. Ido sahakna akamanginang. Saulak ngai horas madihita. Adorang so pinauduk muse taringotu jamitat taon hami pardita supardi marojahan silitonga inang dijabu dang dijabu disodon waing alai pardijabu ate boru pardede rabdo hami dohot punguan pokal grup ina Ester ni Huriata HKBP Banda Aceh ina Ester ronasida alaing gol liderna ibere kamu nakina hado ama Ester daw ama do manguluhon ina Ester amangi marga simatupang nasida do leader ni pokal grup Esteron di Huriata HKBP Banda Aceh doho doa keluarga diba una kola nakaina merdeleni tumidan badoho do hamin nakama ido harwa ala libur noaing di situasi hari rayaon attar gajanggo di hamial libur rakku boto di son 2 minggu hami libur di Bariban akan sekolah rok minggu memang alani i mauliate ma di parhalado ni huria do turiaon nang mangaleho patikian di Huriata Banda Aceh ro kunjungan tu HKBP Seyagul Naulion alani pos rohanami hamu pe roma hadua tu Banda Aceh molodang bui lan sianakin inar abu pitaho mauliate ma akamanginang di Parsaurata di Tikion bui hami dohot tamu marsaur di Bagasa Tikiope Banda Aceh molo pitor di taringoti Banda Aceh amangu nyamang narohamu dora nuai nga sudah di Banda Aceh dak songon na zului kan bereng ma uli-uli do per Banda Aceh bereng kamu maneng gua palai na udari arong makatai hami di son ai pakiot do pe di Banda Aceh mangin nak medokona hadwi karudung mola kainan waing isi mola halaki tarak pola be molo di kantor sipata menyesuaikan mak holanido basudap nakik kubereng di wartai gudang wik nama jabui pertangyangan ate moli hami holan di gereja do hami pertangyangan dan gue di jabu-jabu tanya kok kamu mak ala ido mabes semangat tami tong di Bariban na martuhani ate dau-dau do jabu ni ruason rab doho takka dongata muslim nadisan alai baido ulina amaina torop hari minggu laos disima pajupang tong akan sehalisa minggu pajupang ba lausido dalan datong lamar si gorgor aka ama ina dadanak sikola minggu remaja di Huriata balau sima dalam memuji Tuhani huhut pajupang di Parsaurak Kurialani nadoho nuaing pokal grup ina Ester ma adonggo piga-piga punguan ya di san alai omma johami nabui rab dohot keluarga dohot dadanak neidwan nasida do bama sama ngibati Huriata HKBP Seyagulon alani tabi masih Huriata HKBP Banda Aceh ora semari hita mulak mahita nakit tuhatan itu hatai adok 10 opat ayat gajang nijahanakin taringot tu si Hesekiel nama berita hot taringot tu berita sia debata di tonga-tonga ni bangsoi nanaing dohonom marhite turpuhi naing tauji jua kamanginang mangida dakuboto satujuru hita hira sudedo rajol madok si taunonna dakuboto naro di son naing arung nasomar si tauno kiasa hatu saunari hera satujuru rahita te sudedo jol madong si taunonna atik pe balga dohot Mehmet alaina pasti adong doi si parukil honoton si patana somar si pabuado si patana tina munihot do unang apala di bereng dongan si patana ni ekel hodo ido benna do paddo hakape tangis dinabuni bamekel dinapatar unang apala iboto iba namar sidang olonon ba binay marupani saya songon naminar buhi alaina pasti akamanginang si taono parukilo na jodjodo ima baik kita marsa jalaido nakinna humacit tangis dinabuni malakke pakilalan molorosi taononi malakke hadirion molonunga rotutu ganu pakasi pikiran nama baik pojok roha tarilu bahkan sahat sipata tu level ni padilian
molo nunga rongom akka si taononi masa. Jalaido na masa di tonga-tonga ni hasiangan oppe. Baka si pata daksai do pe si taonon na seda nunga rom si taonon. Soman loi balagi di halak kita ai dia madado honon. Soma hiang go pe ilu-ilu na tuari nunga ro muse ilu-ilu. So sahido pe persoalan na tuari nunga ro persoalan na asing muse ido ben narong halak madoko distilai sudah jatuh ditimpa tangga pula. Atonga hanan yang dohonon nasiania kamanginang. Imana mabahig gabi marhusori di roha. Molo nunga rotsorro si taononi songo dia mapakilala atta songo kalak naporsia di debata. Si pata madeli pakilalaan ilu-ilu maraburan. Bahkan molorosi taononi ngok mangape dang roha. Mako bapa inna danahi. Toy maanom majui. Holam memikiri akasidangolo non. Perasaan hampa. Dan hadong besemangat di perkarizuan lumobi ma ditiki masa akka paru kilon di kegagalan ditiki nunga belgaroha ikut jadi barangon. Sai mergugu sian na sa guguna sian na sa hapistaranna alai topuma gotap gagal muse bahkan gabi tubuh ma padilian dan hadong besemangat lahu mangulahosa. Dan hadong besemangat hidup dan hadong besemangat kariju bahkan huruk nakin level tertinggi sahak ma tuna gali-gali di padilian na masa. Sai songon na swadong bidalan ngabungtu pakilalaan gabi so diingok benadok Tuhani nabui mangurupi. Ahana na yang dohono siani. Amanginang situasi songoni manahini lalani bangso ni debata di hati hai. Situasi songonima nahini lalani bangso ni debata di bagasa turpuhon nanyadupan ni si Hesekiel. Paru kilon ni bangsoi tongon na dihabuangan na sida jala mangadupi ngudu na marsikor. Tongon na sida nuaing makilalahon pedilian. Mereka telah mati harapan. Yang seakan-akan tidak ada lagi perubahan kehidupan sian nahat citon. Dan bui bemeret pakilalan na sida. Dan boy be humusor sian nahat citon alani ima dinabuntu pakilalaan nasida dan adong bejalan haluar di sude persoalan ni jalaga barat taringot tu hita di partikiano idoi baru hita mangado pisa ida hita ma basa sapi gajang ayaton nabi nabor hak ni ayat 10 sade idoi anak didok di ayat 10 sade songonot didok. Omanani alaman ni nasida ida ma aka nungatung masak holi-holi nami jala pesan arop-arop ni rohanami naung pidum dohami didok di bahasa Indonesia sungguh mereka sendiri mengatakan tulang-tulang kami sudah menjadi kering dan pengharapan kami sudah lenyap kami sudah hilang. Dung borhat sian ayat 10 sadai alani si taonon na haciti rongom ro pardangolani pola digobar honda sida songok koli holina masak pakilalan nasida. Pola dipakilala honda sida na kisongoni danga dong be pakirimon sadok nunga mito pakilalan nasida. Hiado talami sahatu posisi na songoni noaing nakin molo tahatai adong bedo sidangolotta. Adong bedo parukilotta. Adong bedo sahita. Adong bedo si taonotta. Ngahia sahat tu bagian di si songoni rupani saya songon na swadong be nunga mito pakilalan nami. Alaina nang idau tamarhite turpuhon buaka manginang di pasobbu de batadu na sida songoni mitop daung. Dang di pasobbu de batana sida songoni. Alai manurirangi ma si Hesekiel tu bangsoi. Marhiti pangukaponon ia holi-holi iboy mulak mangulu na magobarhon naung mati do hami songo holi-holi na koringi na swadong bihanguluani alai tarpatu pa debatado paulak gugu do ngulu nasida di patuduho debatado sada pangukaponon matur pohon taida mannon mamuka siana ya sadai
di patuduhon debatama tu si Hesekiel sada parnidaan. Ditogihon ibana tu sada rura di bereng madisi akaha holi-holi naung mahiyang mararahan. Ahananang dohonon nasiani disuruh debatama si Hesekiel manurirangi mahodopak holi-holi asa mulak mangulu. Holi-holi na nang dohonon na di si ima patuduho kondisi kematian. Ya do mangukal holi hamo kamanangan. Ya tabereng mangukal holi. Molo dibuat holi-holi aha menawi dota. Badang adong biargani. Aha malapatan ni. Erna wi dong amakatain ni. Asing maju akau putan na berjulu rupani molo ibongkar aha ibuat holi-holi saya ipakulingi do pete. Amang holi-holi ni bapakon gajaket dua HP holi-holi ni pak nain kan ikunikin na. Dungi Roma HKBP di pature mei asau nangadong biak kasih pelebe guon. Hodi-hodi mapatuduho kondisi kematian, kondisi yang amat kering. Tulang-tulang ini tidak hanya mati. Alai nungeliling ibana melambangkan situasi yang tampak mustahil untuk dipulihkan. Alai roro suku-suku ni debata tu Hesekiel nakit didokon ate ai didok roham terpangul di dope hulu-hulu. Bodo pe panguluon holi-holion ninda debata. Dapatkah tulang-tulang ini dihidupkan kembali? Ahana boi daud tasiani bahasa sukuno ni debata tu si Hesekiel. Hapi anno nuzunga ima holi-holi ima gobar ropak kilalan ni bangsoi. Naung madate. Na sa itu matangis, na swadong be pakirimon, alai disukun. Dapatkah tulang-tulang ini dihidupkan kembali? Hana bui daun nasiani Tuhan ingin menguji iman kita di tengah-tengah realitas pahitnya kehidupan. Porsi ado pe zolmaon noaing nabu do pe ibana bakit siak kegagalan ini. Porsi ado pe zolmaon noaing nabu do pe ibana hehe sia sude paradangolan. Porsi ado pe noaing kalak kristenon namar Tuhani na tukdo debata patu pahon sian naso habikiran di hasol mauta. Persoalan di sido nanang idaot tahape ro suku-suku ni alai taida ma nakpe di sukun ahadu alus ni si Hesekiel jala odu alus nau marga sehali di bagasan ibadah diro ibana nakinan engkaulah yang mengetahui di bahasa Indonesia dan diro ibana barang beda alai di alus ibana engkaulah yang mengetahui itu menunjukkan penyerahan total pada kedaulatan Tuhan. Asal lomo ni rohani debatado molarok pesongoni ai guarna peniak holi-holi yak kamanginangate ba hita mama mereng ba tarpanguli dope holi-holio molo siak kala diriot tamadok ngaya hita mangokal holi nakikurok nunga ai tarpangulu dope siak kajol motta majo mangalusi dang beda tonga masiak kuburan molo pinanakok pedaopung babaling go tutab bak nadibo tak nido ingananna. Anggo tujabu do buano muse gabe mulak mangolum rak mangat dang dawu ibi. Siak kadiriot tamadok daktar pangulu biniani alaya hama na luar biasa dong alus na arga si Hesekiel madok ale Tuhan Jahuba hodo ubotosa. Nakit di sisi Hesekiel mangalusi ala takas no di boto ibana boy taide siani na marhuaso do debata di banua gijang dohot di rurah mati anipe. Tuhan mampu melakukan yang tidak masuk akal bagi manusia. Penyerahan ima Tuhan hodo botosa. Noaing siani hita naing mangulu di bagasat turpuho. Taringot tu nama dalani ngolutta. Urok nakin adong bedo akka paru pilot tarong, adong bedo hasusa at tarong, adong go hasusan ni padita na magkatayon noaing dakpola pinabua, adong do pasti no ni. Hera sudedo. Alai baru hita marpors ni roha. Boy doi gabi parsiajara di hapor siaun marhiti alus Hesekiel. Di keterbatasan ni ngolu ni hita jolma jojodo pikirat tatapangasaho di ngoluon. Sehingga kita mungkin menutupi kemungkinan yang dapat dilakukan oleh Allah dalam kehidupan kita. Buasa sapi adong jolma sipata patu jolo dirina. Taboto do patu jolon ngeluna. Dan aturan na do benan alai patu jolo dirina kan. Basa adong jolma zoni. Di sima idota la memang jumolo di pangasaho pikiranna. Aidang tuk madapot alus
di sude persoalan nan yadupanna. Abe taboto do madokkon, apalagi nung halak Kriste kita nuaing, dang adong naso tarpatupa, anggui hera sudi du hita mabotoi. Atong bahasa gudang jol mana madede. Bahasa kabi adong jol makada pauzuk kongoluna. Di sidora nanay takas bagas di bagasa kita, nung ngata haporsyai, alai semua tergantung di pangeluyot tado di hata ni debata. Bodo tarpaulat debata holi-holi nama hiangi, boy, alai, taida maditur puhon, ala dioloi si Hesekiel do manurirangi, tuakka holi-holi. Ido debata Hesekiel manurirangi maho. Dang adong alasan nama dok, baru bae no so dibigi biau Tuhan, dang adong. Lapatan da persitutuon di persuruan dohot di nama bigi hatani debata di sidora hadari haradion ni dirita lahomajalo hatani debata gabe ido natuk paluahon jala panguluhon taida majona masa di turbuhon dung manurirangi si sekilah namasa piturbui maju tabayakun noya kamang molo tajah na kiturbuhi merdumu maninna holi-holi tu holi-holi marsitopotan ro osang-osak sanan kan itu noy ro holi-holi kuare mengarserakan era songoni maju tepi kiri ro holi-holi osang sanan pat sanan holi-holina tanganna rusuk ngamerdumu ujung ngagabe kerang ka manusia ale holat tulang dunia dungi Roma uraturat dung maruraturat Roma sibuk-sibuk dung ro sibuk-sibuk dilakkopi madohot huli kuling duk sahat di sibwa ngajadi bimuse anggo daging ngajadi be alai nakit didok alai dang mangulu be atau ngahado na boy panguluhon marngongos ma ninna nakinan mangulus Roma haguguon ahama masuk ma nakina lasanna dang mangulu be nasida ala dang adong go be dinasida toddi dungi nakin naido na luar biasa dang martoddi dope ima paturuhon molo dang dilehot debata toddi kita sama saja seperti boneka atong buaro no aing molo dia doppo ni digobar honi tu pakilalaan ni bangsoi aina umate do bangsoi mereka masih hidup alai mate pakilalaanna secara partodion na pengharapan nunga mate be so tunggu no aing gabi gabara di bagasak kita na mangulu di partikianon ketika menghadapi pergumulan itu so tunggu holan na mangulu na mahitan no aing alai dang martodi dang marpakirimon hidup na jujul matupad dilian ala danga dong di bagasa tod di beibana ai molo di bagasa tod di ibana takas do ibana di bagasa Kristus ahapina ni adupane ko porsia ibana tarurupi de batado ibana di setaunonna jalana sotu pa ibana mani haido di badilian di tonga-tonga ni nguluon jalana sotu pa ibana madabu tu bagasa dosa atipe separah apapun sepahit apapun kehidupan dia harus tetap tunduk kepada Tuhan. Alanido ikkumia tol dinakinan ngai pabor hati ta merhitiaha merhite epistel nakid di dok si Paulus tuhuria romiate ikon na mangulu di bagasan todido asa tarzalohita hanguluan dohot hadameon ai anggo hadirion ni daging nakin hamatea do ninebana hidupan na jamita partangyangan ikan gabi suku-suku di na mangulu hadirion munuaing buah harohaun ni tod di do manang harohaun ni daging alani iman waing di pasahat tu holi-holi dung martodi mulak mangolu ma diojak kom mapak nasida atau ngakamanginang nabui daud tasianon ima panguka podo olah homa gobar ho bangso ni debata nakin aise do holi-holi nama saki taida nakid daya 10 sadai mulak mahita musetusi ali anak ni zolma aka holi-holion sadok pinopar ni Israel doi idama akan nasida madok nungatung masak holi-holi nami jalapesan arop-arop ni rohanami nunga pidom naung pidom do hami atong marhiteima tarpangulu do holi-holi nanai pasahaton ni si Hesekiel to bangsoi adonggo debata nabui paulak ko gogo nabui paulak kon hanguluan atong gabe jamita na mangulu dihita ima pos ni rohata di partikianon nakamanginang
Ai ragam do nuaing aka pangalaho na sodapo rohani zolma panggosa-gosa ni namasa nuaing. Ragam buakan data dupi na pamateho sipata ngulu partodion harapan itu atong taidama akan namasa nuaing nabui tadupi masa kaporang na mabay toroba guakosa masa kaparbulat-bulatan perbedaan nasubui tubuh hadameon. Beri kita mah kepentingan telah menutupi kasih dan tingkat kepedulian yang semakin menipis. Buidui mabay madate pakilalan ni dongan. Buidui mabay madate pakilala ata. Egois ni zolma nuaing ngalam tibo. Namanigai gudang akan nuaing aka persekutuan. Namanigai gudang nuaing aka perpunguan ni halak na porsea. Jala torop nuaing aka hubungan. Di tonga-tonga ni keluarga na siga. Na suarong beharapan ikon pulih muse. Moliate madihuri nak kiku begian baridana. Buado ha taridaan ni tahun transformasi nuaing pengajaran iman di tengah keluarga. Bui dalam rahut, bui dalam gomos kondisi di tengah-tengah ni keluarga nuaing na gudang bimbang lumobi akan sudut na toras na poso. Anggo akan nametuon yakit doau nunga dialami na sida aka namasa dibolus di padalanan ni keluarga ini. Alai baru hita nuaing lahu mangidai adong go harapan adong do Tuhan ini. Adong go ibana na mangalihu gugu atong akamanginang disudiakan namasa nuaing kondisi odo na mabay lam ganggang hubungan ni zolma do debata. Sipata moloro parukilani pitor pikiran gogo na madipangasahon mangida ise nasala alai dang pitor tu debata mangalualu lam marsa mapakilalan ni zolma nuaing say songonaka huli-huli naong mahiyangi hira na so adongbe uratura doho daging na maniobi parsauran nia saotik taringot tudur buhon namar tudu-tudu do taringot tuara zaun Israel namar serak karahi hadua hati hai sia sudiaka margai alai terpatuk di batadu pasadahun nasida songonido gabi jamita dihita bui di pasada bagasan uraturan di bagasan daging asa bui gabi sada parsauran nang di tonga-tonga ni hurri ape atong akamanginang nanangi daot tasia jamitaon imalaho paposor rohatta na tukdo debata mengubah duka menjadi duka na tukdo debata mengubah kegagalan mi gabe keberhasilan persoalan nanakinan hata ni debata na tabigi ima gugu doho na panguluhon atau to dini debata ma na saimian di bagasa kita songon topik ni minggutta sadariodoi molonunga taida kapabahenan di debata di ngolutta totu lam takasma pada dauta di jahuba alaido nakit di tongas i tonaho merite turpuhon asa takas di botona sida audo jahuba atong ida manamasa di perdalanan ni ngoluton marhiti akan namasai takas mai daut tatong waso ni debata na mangula di bagasani gabe lam takas mata boto jalata tada na ibana do jahuba na mangalihun gugu disudiaka si pikirani ibana do jahuba na mangalihun gugu disudiaka parsahitomi ibana do jahuba na mangalihu gugu disudiaka parukilomi tuk do debata pas wakon akan hacit nata ae atong tapangidomian di bagasan todi asa margogo hita jala adong hanguluan pasahatonna di hita siarru rahamatiani pesugut tarpangulu ibana hita di hasianganon doho di hasonangan nasora suda amen martang yang mahita jahuba di bata manami mauliate ma di barita nauli nahu begi hami di tikion marhite parsauran nami di huriam HKBP Seyagul narodo hami sian huriam HKBP Banda Aceh naposom rabdohot punguan pokal grup ina Esther hui bati hami huriaon mangida akahaulion
Mamere nga kapabahinam mo na dong di huriyaw. Di parsauran ya karuas ng parhalado. Maulihate ma. Ala di bagasan holong irohan na sida majakok kami. Atong Tuhan, daruli hami di las ni roha. Atong di parsauran nami di tikion nunga hubigi hami baritam naulion. Ima na marguguy hok kami. Ayadonggo toddi na panguluhon na pinasaha mo di ganup kami. Na marguguyhon di sudi situasi las niroha dohot arsa niroha pi. Ale Tuhan nami suruh todimi. Lahu mengajari kami, lahu mengatusi hatami musi. Asa bui terida parbuena nang di parsauran nami ganupari. Asa toto kami makirim di bagasak ko natuk doho mangaleho nakanadumengan, mangaleho gogo. Aida ngadong nasotar patupaho dito ngatonga ninggulu nami alay sadok lomo ni roham manasaut dito ngatonga ninggulu namion asa gabi puji-puji ang ngulu namio diado pammo aton Tuhan nami huwa malatiho kami ma ngulu nami nang dibagasa sadarion ujuboy hami rap siya tonga-tonga niya bagas nami udur boy marsaur dito ngatonga di huriam di mingguarian di huriamon nungaw puji hami homar hida kaedde uduk ni roha, puji-pujian nami, tangiang nami, marsanga maho. Laos disudia kapak kiriman nami di bagasar roha nami marhiti hapor siaon maraluso, ho Bartolomo ni roham. Asa taruli hami akadilas ni roha. Dia pasu-pasu na marragam marhiti ulaw ni ruas ni uriamon, pasu-pasu manang nasida. Asa siya nakkaulaw na marragami diputihi ragam ya pasu-pasu na boy parsauli honon nasida rabdo keluarga. Laos songonima, ro tua dopamu marsoba pasahag ganup akka pilihan na arga diho atong hubasima nang ulu nami ganupari ganup tiki lausongonima nang parhalado ni huriam haka BPC yagulon dongani nasida parbisuhi parsahalaima naniluhon yamang padita nami asa saluhut pakkobasio ni laho pataridahon na mangulu jala mangulaho ditonga-tonga ni huriaon gabigok dami ng hasonangan. Asima rohap Tuhan nami, pasahat tami manang ngulu nami tuado pamu. Asiroham di bagasan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin.
Pangiakoma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang horo haroroan ni saluhut selehon na dinggan doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asa huparhasia kami pilihanon. Patibulhon na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marroha nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saok malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, leho matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaur rohon madamena tutodim.